Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Salvador ni Ethan a mapan iti maysa a hotel. Ket dita, nakitana ni Sara a masikog. Dinamagna ngarud daytoy no addan asawana. Ngem dinardaras ni Sara ti pimmanaw. Madanagan met ni Sara ta amangan no kumaro ti sakit ti inana no maammoanna ti kasasaad daytoy a masikog. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pammakawan, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Masair la ketdi dagiti dadakkelko. Nangruna ta adda sakit ni Nanang iti puso. Ala ka, kasanon ngay no dayta ti kumaruan ti kasasaad ni nanangmo? Dayta ngarud ti parikutko, Nana. Ania ti aramidek? Ania pay ngay? Iyanakmo, a, ta anakmo ket ngarud. Madanaganak ngamin ken ni Nanang. Unaykan aya. Pinanunotmo koma dayta, sakbay nga inaramidmo. Kunak ngamin no saan nga agbalin. Apay koma a saan nga agbalin? Sige metten a, Nana. Ania ti isingasingmo nga aramidek? Awan ti ammok a remedio. Anusam ti bunga ti inaramidmo. Ay, parikut ita daytoy. Ania ngata ti aramiden dagiti dadakkelko? Ay na, naimbag ta immayka pimmasiar ditoy balay, anak. Mailiwak unayen kenka. Uray siak, Nanang. Mailiwak met. Isu nga inka gumaak ti nangala iti bakasionko. Kumusta ngay met ti trabahom? Nasingpet ti bossmi, Nanang. Inikkannakami pay a ken ni Claire iti inayonmi kano a pag-enroll. Nasayaat ngarud ti bossyo no kasta. Wen, Nanang. Impalubosna pay a bigatkami nga agtrabaho. Masapakami a rummuar iti malem tapno mapankami iti pagadalan. Idawdawatko a magun-odmo ti arapaapmo, anak. Agyamanak unay, Nanang. Ikagumaak ti makaadal. Manipud immikkatak iti paktori a pagtrabtrabahuak, idi addakan iti biagko, saanakon a nagtrabaho pay. Isu a dika matulongan no maipapan iti kuarta. Awan kadi pay development iti panagsapsapul dagiti detective? Awan pay met reportda kaniak. Ay, dayta ngarud ti pagladingitak, sir. Dida kadi naammoan no asino dagiti kadua ni Eli sakbay a natay? Dinamagda dagiti sigud a boss iti factory. Ngem awan met kano ti listaanda kadagiti trabahador iti daydiay a tawen. Nabayag kano ngaminen. Ayan ngatan ti anakmi ken ni Eli? Napan ti detective iti bahay amponan. Ngem awan kano ti ubing nga imbati ti agnagan iti Eli. Nagrigat la ketdin ti agbirok iti mapukpukaw. Saan a mapukpukaw ti sapsapulentayo, sir. Amangan no adda nangipaamponanna a sabali. Olga, nakaawagka met. Adda kadi ibagam? Naragragsak koma no addaka met ditoy a kaduak. Dimo kadi kayat ti sumaruno ditoy? Diak mapanawan ti negosio. Adda pay maysa a pakakumikumak. Ania la unay aya dayta a pakakumikumam? Makapasuron. Ibagak man laengen tapno agsardengka. Ipabpabirokko ti anakmi iti daydi Eli nga ex-ko. Daydi, kunam? Natay kadin ti ex-mo? Mano kanon a tawen ti napalabas. Kayatko a pasapul ti anakmi. Ay, isu met la gayam a dinak kinaduaan ditoy. Saan koma a kastoy kaliday ti biagko no impaayannak iti anak. Dika man mangin-insulto. Ha, diak la koma immaw-awagen. Sige. Bisiak. Bye. Naimbag a bigatyo, Nana. Nagkuyogkayo kadi ken ni Ethan a nagawid? Adda ket ni Ethan. Ay, wen, Nana. Ay, amangan no mabayagto manen, sakami makaawid. Ta apay koma? Ania la unay ti saanyo a mapanawan idiay siudad? Diay trabahomi a, Nana. Ken maysa, inton agiskuelakamin, saankamin a basta makaawid lattan. Saanyo ngata a tuladen ni Sara a nagsikog? Adal pay ti unaenmi, Nana. Saanak met nga aggaganat nga agsikog. Sapay koma ta pumudno dayta. Ni Sara ket nalaing a sumaw. Ngem apay ngay a masikogen nga awan asawana? Gapu ta isu ti kinayatna, nana. Masustinermo kadi met ta kunam a makaleppaska? Saanak nga agkarkari, ngem ikagumaak, nana. Kayatko ngamin ti makaadal. Ethan, apay a kasdiay ni Antim a tomboy? Adda kadi madi nga inaramidna kenka? Kua nga, imbagana ngamin nga amangan kano no kaslaak ken ni Sara nga agsikogto met. Ha? Ay, pasensiaamon ni Auntie. Kasdiay ti ugalina. Awan panagtalekna iti padana a tao. Kasla isu laeng ti adda ammona. No saanko la nga ipagpagapu kenka, amangan no sinungbatak. Ay, awan serbi ti pannakisinnungbatmo kenkuana. Saan nga agpaabak daydiay. No ania ti rasonna, isun. Ha? Kasta kadi? Imbag man ta saankayo nga agapa. Bilin ni Nanang a saanko kano a tutupan. Baybay-ak latta kanon. Nasingpet ni nanangmo a talaga. Isu ti timmawidam. Kaano kadi ti panagsubliyo idiay siudad, anakko? Inton bigat, Nanang. Amangan no dinakam palubosan ni bossmi nga agbakasion no saanmi a tungpalen ti inkarimi a panagsublimi. Inta man ngarud mangpuros kadagiti natnateng ta awitem, uray dagiti prutas. Mangalaka ta ikkam ti nasingpet a bossmo. Wen, Nanang, masiguradok a kayat ni boss ti guyabano ken naluom a papaya. Ay, wen a, barok. Nasam-it dagidiay ta naluom iti puonna. Agbatikayon ditoy balay. Siak ti mapan agpuros, Nanang. Aglutokayo laengen. Ala, alaem ngarud diay dakkel a basket ta isu ti pangikabilam. Ania kadi ti linaon ti dakkel a karton nga awitmo? Prutas dagitoy. Itedta ken ni boss. Ay, maragsakan la ketdi daydiay. Nagpagatang iti naluom a papaya, ngem natamnay kano. Saan a nasam-it. Naata siguro daydiay a napuros, sada impaluom. Siguro. Adu latta ngamin ti manglokloko tapno laeng makakuarta. Adu pay ti agtakaw a gapu iti kuarta. Adda mangloko gapu iti kuarta. Adu nga agpayso ti maaramidan ti kuarta. Adda pay pobre a no bumaknang, dinan am-ammo ti padana a pobre. Ket kastaka kadin no bumaknangka, Ethan? Saan a, ta ammok a saanak met a bumaknang. Ania ngata no bumaknangka? Amangan no uray siak ket dinakton am-ammo. Uy, iti kaano man, dikanto pulos malipatan. Sika ti kapatgan iti biagko, Claire. Imbes nga ilakok dagiti bunga ti prutas, innala metten ni Ethan. Bassit laeng met ti innalana. Sa maysa, mulana met dagidiay. Uray mulana, ta siak met ti nagdaldalus a nanggaik. Uray siak ket naggaikak met. Saan laeng met a siksika. Inikkannaka kadi iti kuarta? Saanko nga innala ta pagadalna ket ngarud. Adda met kanenta ditoy away. Uray awan kuarta ta manganta latta met. No dimo kayat ti kuarta, siak koma a ti inikkanna. Saanka met nga agrigrigat tapno ikkannaka iti kuarta. Sa maysa, napigsaka pay met. Ay, namanang, adu ti pakasapulan iti kuarta. No pagtayam met laeng iti huweteng, saanen. Aramatenna nga agadal ti kuartana. Imbagto a no makaadal. Ramananyo daytoy kapuros a prutas, sir. Ah? Innalayo kadi idiay away dagitoy, barok? Wen, sir. Kapuros dagita. Naluom idiay puonna dagita. Agyamanak unay, barok. Awan aniamanna, sir. Ala, panawankayo pay. Adda man damagek, barok. Ania dayta, sir? Ammom kadi no sadino ti nakayanakam? Ah? Ay, saanko a dinamag ken ni nanangko, sir. Ladingitek, barok. Saan a rumbeng a damagek daytoy kenka. Desperadoak la ngamin. Sige. Agyamanak unay iti intedmo. ti langam a naggapu dita opisina ni Sir. Diak man ammo. Idi nakitak ti kinaliday ni Sir, kasla maasianak kenkuana. Apay kano a naliday? Imbagana kadi kenka? Saan met. Dinamagna no ammok kano no sadino ti nakayanakak. Dimo kadi nakita ti birth certificate mo idi nag-enroll ka iti elementaria? Ni Nanang ti nang-enroll kaniak. Amangan no idiay barangaytayo met laeng ti nakayanakam. Damagekto man ni Nanang. Ngem, ania koma ngay ti koneksion ti nakayanakam ken ti kinaliday ni Sir? Diak ngarud maawatan ti bagik. Kasla makariknaak met iti kinaliday. Gapu siguro a, ta nasingpet kadata ni Sir. Saanmo kadi nga ipakaammo ken ni Ethan a saan a sika ti pudno nga inana? Iti ania a gapu? Tapno masaktan ti riknana? Adda kadi inaramidyo a legal adoption sakbay a natay ti inana? Awan. Apay a nadamagmo dayta? Kasla bogus ngarud a tao a, ta impasurotmo iti Clavier. Pinagparangmo nga anakmo. Tapno maammoan ti tao a saanko nga anak? Ospital kadi ti nakayanakanna? Adda kabordinganmi a kumadrona. Isu ti nangpaanak iti inana. Inrehistro kadi ti kumadrona ti ubing? Siak ti imbaonna a mangrehistro. Ngem saanak a napan a dagus, ta husto a nagsakit ti inana. Siak ti nangas-asikaso kadakuada nga agina. Husto tay kunak a bogus ni Ethan. Sara, adda kadin dagiti dadakkelmo? Nakitada ti sikogmo? Wen, nana. Sinalbag ketdi. Dinangrandak ketdin. Ay, sus! Apay ngamin a? Agad-adalka, ngem sabali met ti inaramidmo. Asino ngay ti saan a makapungtot? Saan a bali a, ta awanen sakitna. Ngem nasakit ti nakemko no malagipko ti imbagada kaniak. Ania kadi ti imbagada kenka? Saankon nga ibaga, ta saan a malamlamut ti aso. Saanda nga ibaga daydiay kenka no dimo ida pinaay. Apay ngarud a nagkatawaka? Makakatawak laeng met a. Sir, nasao ti maysa a detective a narigat kano a matunton ti anakyo. Ta awan kano uray lead a pangsurotanda nga imbestigaran. Manipud ngamin nagsina ti dalanmi iti daydi Eli, awan a pulos komunikasionmi. Diak pay ammo a masikog gayam idin. Ay, nabayag met bassiten nga awan naaramidan dagiti detective a, sir. Saanak nga agsardeng, agingga a diak masapulan ti anakko. Sapay koma, ta agballigitayo. Nupay awan a pulos record a pangsapulan iti anakko, impasapulko iti gayyemko idiay PSA ti nagan nga Eli Mayos. Awan kano met inrehistrona nga anakmi. Amangan ngarud no naalisan. Kasta ngata. Awan kadin ti anakmi? Ay, atapko laeng, sir. Dakayo met ti nangibaga nga awan ti inrehistro ni Eli nga anakna. Oh, pudno ngata nga awanen ti anakmi iti daydi Eli. Naragsakka a makisasao kaniak. Ngem madlaw nga adda liday kadagiti matam. Adda kadi parikutmo, anak? Ay, diak man ammo, nanang. Diak met maawatan ti riknak. Apay kadi, anakko? Ania kadi ti mapaspasamak kenka? Diak maawatan no apay nga apektadoak no makitkitak a mariribukan ti bossmi, nanang. Gapu siguro ta kunam a nasingpet kadakayo ken ni Claire. Apay ngata a dinamagna no sadino kano ti nakayanakak? Sadino kadi nga agpayso ti nakayanakak, nanang? Ta apay a dinamagna dayta kenka? Ania kadi ti nagan ti bossmo a kunam? Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo? husto kadi ti nangngegko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pammakawan. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.